Mae'r ysgol graddegion yn cynnig lot o sesiynau ar gyfer myfyrwyr. Maen nhw'n sesiynau fel sesiynau coffi neu hyfforddi a ni hyd yn oed yn cael sesiynau yn y lle lle ni wedi cerdded lan pen o fan. Mae'r sesiynau yma'r ysgol graddegion yn rhoi ymlaen yn arbennig iawn i ni achos mae'n gadael ni deall bod ni'n rhan o cymuned a ni ddim arbenni'n hunan pan ni'n astudio. So mae gen i dîm o gorchwylwyr profiadol iawn a maen nhw wedi bod yn rili dda efo cefnogi fi trwy'r proses PhD. A trwy gydol y PhD, dwi wedi dod at lot o rwystrau a maen nhw wedi helpu fi goresgyn y rwystrau hyn a hefyd helpu fi stopio gormeddwl pob cam. Rwy wedi bod yn gwneud yn doethuriaeth yn rhan amser ers 2020. Beth wedi ffeindio i trio rhoi hwnna a ymdopi gyda fe yn fy mywyd, mae rhaid fi defnyddio'r systemau a'r rhwydweithu Cymorth sydd gyda ni yn y Prifysgol. Mae un o'r systemau cefnogi sydd gyda ni yn y Prifysgol yw'r llyfrgell. Mae'r llyfrgellwr yn arbennig. Dwi wedi cael nifer o cyfleoedd i cyflwyno fy ymchwil mewn cynhadleddau dros y byd. Enghraifft, dwi wedi mynd i ffwrdd i'r Eidal i cyflwyno mewn cynhadledd FEPSAC. Mae wedi rili mwynhau'r proses yna a ni wedi dysgu lot o bethau am ymchwil pobl eraill. Rydw i'n hapus iawn i gwneud fy doethuriaeth yn y Prifysgol De Cymru. Mae cyfleon i tyfu a mae pobl yn rili cyfeillgar yma. Mae jyst yn awyrgylch hapus.